Check out this video, local man, of Don Jazzy and Joey Zaza. You see wetin happen? Watch am well, make una watch am well, make una watch am well. Watch it well, watch it well. See am, repeat am. Watch am well, you see wetin happen? The handshake right here. You see am? Why you think say Don Jazzy quickly comot the hand after he shake am normally? No be me you go put for trouble. Eh? Is it that Don Jazzy know wetin we, me and you no know? Because for outside there, we see am say, no be me you go put for trouble, na play play, all those kind of something. But oh, we don't forget, this one na clique of big big guys with big big money. Yeah. You understand? No be small money. Yeah. Cliques of big big guy with big big money. Yeah. And in the clique of big boys and big money, there are deep secrets. Yeah. Understand? Maybe you and I no know, Yeah. but we just look the surface and just talk. We just see the money. The guy no only talk say he fling him hand comot, like, aggressively, and he doesn't want to talk. He just want to face front. Yeah. But he shake am, the regular shaking. He shake am. When he shake, he wan continue. Na him no know because no understand the other shaking. No. No, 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 no. He understood the shaking. See am na, brother. When I say he no understand the shaking, no be say I know he no know wetin he dey talk. He shake am. Yes, now. You know say I comot am. You comot am. You understand? The shake he wan continue. That's what I mean now. He understood the shaking. But he no want. He know about the shaking. Shaking, but it's not part of it. But he no want. That's why I say he no want. No be say he no understand the shaking, but he no dey part of that. He no dey part of that crew. So that's why I say, that's why I put am. Say no put me for problem. I no know. Just like say me, Adam, good morning. Yeah, you shake normal. Normal shake number. Now, if I wan continue, you wan dey do like this. Yeah, what's up? As in, you get my point. Based on say you no dey, no, you know wetin I dey do. Okay. But you no dey. If you no know wetin I do, I fit continue shaking like that. Yes, now. Because you get some guy wey go check like this, go do like this, do like this, do like this, do like this. But you go dey play along. But you no know wetin you don't know, but you know say the shaking get meaning, but you wan play along. Don Jazzy no wan. He say no put me for trouble. He know wetin. He know wetin that shaking mean. So he reject am quick. He know wetin that shaking mean, and then Joey Zaza don dey smile. He know wetin that shaking mean. Na for senior men. And he no want. He like him level wey he dey. He like him level where he dey. He no wan be part of that senior men. The level. In this life, you need to be aware. You need to be aware what you are doing. Be aware and always think that, because there are people, they'll just go party. Big big guys too. They'll just go party. They'll just lose guard. You know, so you fit enter wetin you no even know say you enter. Yes, you no know when you take enter am, but they'll tell you say they'll wake you up in the night. They'll tell you say they invite you. Tell you say you enter am. They invite you. You accepted their invitation. You go dey imagine when, but it's too late. It's too late because you don dey inside. You don dey inside already. As somebody, as somebody, Jazzy, má kó bá mi. Abeg, I don't want that. You know wetin we dey call Akoba? Na him be this one. No put me for trouble. So apart from that, the general advice is that be aware, you understand? No lose guard, don't be carried away with partying. Na Davido marriage now. Wedding, yeah. Don't be carried away with partying and everything around you because of the flenjo and everything. Be aware of your mindset. Be responsible for yourself and everything. They get some people for house. The doctor say, man, friends, beware. They go know. They don listen to one video now. Beware of friends and everything. And they don get that mindset. As soon as they reach party, they fit collect drink from anybody. They don take carried away. They fit collect drink, food from anybody. Anybody. They will even collect one a guy drink. Abeg, you no go know where you. Based on say you believe say you get free mind. You get free, Baba, sorry. Free mind. They go invite you. Free mind, you don buy, you don enter, you be where you no suppose to do. Chairman, no free mind for this life o. That's why some people tell say that guy get free mind. Then look at. But you know people make get free mind, things dey happen to them regularly. The yeah, things. You know this guy wey turn this thing, that shaking down. Hear me say 70% no go turn am down. They will continue. I say 90%. Okay. Na only few people dey recognize. Now you say me, no, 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 no. Na only few people, na their mindset that time go now click like this. No, now We are not even talking about the money aspect based on say, you know, Zoe na big boy. Guy, money long. Let's say dem dey equal. Na few guy go reject that thing. Ah, na guy man, na what's up, how far, guy man, na guy man. Before you know, guy man, na guy man. They don invite you. They don call you midnight. Baba, get up. You don accept invitation. You remember this film? Eh? Pop, pop. Who say dem dey initiate people with shame? Pop, pop. You just say your own na shaking now. Na shaking. But Don Jazzy quickly don, you know, na aggressively, aggressively. No, you know, you know. Abeg, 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 I no get. And na big boy wey know what's up, wey don waka, so you know one or two things. Waka, make you know one or two things. Ah! No, abeg o, make God no let us go join wetin Wetin you no know. We no expect to join o. Joe Zaza, that your handshake, eh? I think if I wan join, wey be say na me go carry myself go say, I wan join this thing. That your handshake, make Don Jazzy refuse o. Ah, e comot him hand. With that small gentleman smiling. Don Jazzy sef no even come even continue, just dey go front. Ah, he wan run, he wan run comot for there. This one, na where I don't know. You don ever meet? No be say I say Don Jazzy dey avoid am o, but you don ever meet friend wey be say Na ruffian. Na ruffian wey be say if you sit down with am, you no get rest of mind. Yes o, yes. If you meet that kind of friend, I get two friends like that. If you meet that kind of friend, how you dey do them? Anytime. That time I no get choice. That time I will say David, all those kind of things. But I'm not comfortable around that person. You get? Later, he was trying to see come. Anytime he chat, I dey. And that time they like you die. They go like you. You get one too. I no fit call him name. If I meet that guy, you go think say na police dey pursue me. Because you wan run. On the very day, everybody knows say, man, this guy na criminal, you know. So by the time you come ask yourself, maybe that 5 minutes sit down where you got how fast, they will go hang out now. No, I'll pay your bills. Baba, you just dey fine. I never sit down with that guy wey be say all my face call man dey make. Na that guy pressure dey make that fake call. But guy, I need to go, my boss don come in. Na lie. Man, I don free myself. No be say Joey Zaza na anything. No, no be say, no, we just dey talk generally about the matter. Generally o. No, na not talk say Joey Zaza na he join one secret cult. He join, I no know. If they shake you that kind of shaking, if you like collect am. If you like collect am, no be my own. You go know where you go meet yourself. Well, let's talk about Portable, who just recently came from USA, and he don enter problem now, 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 now. He just dey land, dey enter problem. That guy no dey rest. Watch this video. Sí Ogun State, Sango Ọ̀tà, Ẹ̀rìn Ológbò, Òkè Ọ̀sà, mo sí ilé. Ẹ jọ̀ọ́, ní correction náà wà, Range Rover mi tún ti fẹ́, ó ti há o. I just come back from America o. Ní America, mọ́tò ń dẹ̀tì. Ẹ wo, mo dẹ̀ ń gbé èmi ló kọ́ mọ́tò bọ̀. Yayi, come and do our ọ̀nà tí Dàpọ̀ ò bá lè ṣe é. Dàpọ̀ àbí kò dànù. Tí Dàpọ̀ ò bá lè ṣe é, ẹni kí Yayi ṣe o. Bẹ́ẹ̀ni. Ṣé ń gbọ́? Ó wá ṣe fún wa. Téèyàn kan ò bá lè ṣe é, ẹni ẹ̀yin ìyá ẹ sọ̀rọ̀. Ọ̀nà ń dà wá láàmú, Òkè Ọ̀sà. Ẹ wá ṣe pé wá ṣọ̀nà wa. Ọ̀nà owó dé. Ṣé ń gbọ́? Ṣé ń gbọ́? Ẹ wá bá wa ṣe o. Ẹ wá bá wa ṣe o. Ẹ wá bá wa ṣe o. Ẹ bá wa ṣe. Ẹ wo, Ogun State, no be Ogun State. Ogun State. Make the governor go. Yes, I don't know who be Yayi, who be Dapo. Maybe na the governor be Dapo. Governor. But I don't know who be Yayi. It's na Yayi dey try to do the road, but they no wan wey do am. Na Yayi pour the mud, but they stop am. So I don't know. You know politics now. It happen well well. Just to dey collect that money every year. Collect that money every year. But me personally, Portable dey act this thing unintentionally because the very good day you come dey before yesterday, you carry your Range Rover now. If you watch the video, you see, if you watch that video, the road dey okay, e wide o, road dey other side o. Na intentional he go drive the motor enter that place or him eye enter there? Trouble dey find. Because the very good day, sometimes just dey say this guy one way or the other, he just dey find something to trend. Trouble no dey let am sleep. He himself na trend. Because when I watch this thing yesterday, I like, so they come. He himself na trend. You know, e get where motor go hook, you know say no be the driver fault, based on nowhere to follow. Na only that way. But see road, na park you wan park. He himself na trend. He just come. You know, he need to recoup those long lost dragging. I want him people love am. People love am. Him people love am. Portable is back. He's back. And he's back with the trend. The small journey wey e go, e make noise, but e no loud. E no loud. E no loud reach here. E no loud reach here, Nigeria like that. You see him stopover. You see video wey do for stopover when they come back. No, no, no. Ah, e get one guy wey look. I no know, maybe the guy. I no know. Is na black American? I no know. The guy don dey look am say, what kind of human being is this? Don dey look am. Ah, is this guy okay? You know, imagine say only you just carry phone, just dey make noise inside hall. You know, everybody go like, come on, what's up? So Portable, man. That was na superstar, na king from my Africa. They don't know say na king from Africa. They say madman. We enter, we follow the entire place. Say, na that black man wey dey there forget where he come from. Na him forget where he come from. Yes. Na him be the madman. May no know. The guy just dey like look am. May no know where he come from. Where is this guy? Where is this guy okay? You no know say na Nigeria. He's a madman. You no know where he come from. You say time dey now. Say him for waka small for Nigeria, na London they do stuff. Say him for like parole small for London. Say, but we dey go, we go. No time, no time. I say, man, see big boy. And na first class o. No be business class. No be na first class. No be business class. Take come back now. No be first class. Eh, first class. But we take am small small abeg, because sometimes, 3 years ago, make thief phone, make dem naked. Make dem naked. They wan put petrol for head myself. Na God save am. First class. Oh, well. From zero to hero. From zero to hero. I swear, no be say na about. Okay, guys, so thank you very much for watching. Support again. I'm still catch you next time. Peace.